des fleurs qui puent. Il y a des fleurs qui puent partout. De couleurs vives et d'odeurs pareilles. C'est l'enfer. Une odeur, c'est vivant. Ça te saisit en entier, ça t'immobilise. C'est plus fort qu'un fantôme. C'est une présence invisible contre laquelle on peut douter. La prairie est pleine de ces fleurs. Il n'y a pas une abeille dessus, pas un bourdon, pas une limace. Elles prennent le soleil en solitaire et rien ne les arrête. Elles poussent et devant elles, il n'y a aucun obstacle. Le ciel est vaste et infini. Elles pousseront. On a peur qu'elles deviennent des arbres. On pense à se suicider. Mais pour l'instant, ce ne sont que des fleurs, de simples fleurs, de belles fleurs. Elles tiennent leur territoire. Elles ne sont pas seulement là où leurs racines les poussent à la surface. Leur odeur est une expansion d'elle-même. Elle en est la volonté, le désir, l'aura. Mais nos peuples se confirment. Les fleurs qui puent envahissent le continent. L'odeur est épaisse et lourde. Le continent s'enfonce sous ce poids, se noie, dérive, fond comme la glace, boue, se fissure par endroits, tremble, déconne totalement. L'odeur rend le continent dingue, inhabitable. Les maisons sont en poussière. Les avions s'écrasent dans un genre de magma qui était hier des montagnes, des parcs d'attractions, des vaches. Les oiseaux éclatent dans le ciel avec de petits cris de douleur. La Garonne se lève comme un serpent et parle une langue morte. Nos anus se déplacent, courent sur nos corps effrayés, puis sautent en silence dans la nature puante, deviennent des animaux sauvages. L'odeur s'immisce partout, en tout, renverse tout, détourne tout, détruit tout. Nous l'appelons désormais le brouillage, parce qu'elle brouille. Nos sentiments deviennent confus. Les amants se tuent et les ennemis pèsent ensemble. Nous pleurons. Certaines journées, le son disparaît complètement. Pendant de longs moments, nous sommes entourés d'un silence cruel. Les fleurs se nourrissent du son. Elles y recrachent leur odeur horrible encore plus fort. Et nous allons voir les fleurs et leur demander pitié. Nous les regardons, mais elles ne nous voient pas, ne nous considèrent pas, nous ne les concernons pas. Elles vont là où elles doivent aller. Nous ne sommes que des erreurs sur le chemin. Elles visent quelque chose d'inaccessible pour nous. Nous ignorons tout de leurs projets, même si elles en ont un. Alors, avec des potes, nous sommes 100, nous volons un bateau de croisière. Les fleurs ne viennent pas dans l'eau, elles ont horreur de l'eau. Les rares fois où il a plu, elles tremblaient, hurlaient d'une voix puissante, extrêmement flippante. Mais ça ne les affaiblit pas pour autant. Elles continuent à puer et détruire. Alors, nous sommes maintenant loin d'elles, loin du continent foutu. Nous sommes au milieu de l'océan, dans un désert calme, peuplé de vagues et d'ailerons de dauphins. Secouées de temps en temps par une tempête, mais les tempêtes nous paraissent de possibles morts plus honorables que celles promises par le brouillage. Quand une tempête vient, nous nous réunissons et mangeons et buvons toutes nos réserves, dans un équilibre scandaleux. Mais la plupart du temps, nous dérivons en évitant les terres dévorées par les fleurs qui puent. L'odeur de l'océan nous paraît infinie et légère. Elle nous laisse venir. Elle nous soutient.
légère et bonne. Elle nous accompagne. C'est une odeur qui est profondément avec nous. C'est un ange gardien, c'est une chance, une occasion de vivre sur laquelle on se jette avec joie.